Ça finit toujours par te rattraper. Ça te vide l'estomac, puis ça te prend toute ton heure. J'ai besoin de bouger, de passer le temps, mais c'est toujours long, c'ti. En espérant qu'elle me rapporte un petit quelque chose, cette attente-là. Anyway, j'ai pas vraiment le choix. Je suis attaché au trottoir. Il y a une chanson qui dit ça. La vie, c'est court, mais c'est long des petits bouts. Au début, je pense que ce qui m'a désavantagé, c'est mes familles. C'est peut-être le fait de m'être promené d'une à l'autre, mais d'en avoir aucune à moi. Tu sais, on cherche tous de quoi de solide, à quoi s'accrocher, mais moi, c'est de bouée en bouée que j'ai appris. À la longue, j'étais juste plus capable de m'intéresser à quoi que ce soit. Mais il y a des fois où j'arrive à me dire que je m'en suis bien tiré, dans le fond. Juste des solutions qui disent. Mais ça non plus, ça m'a pas aidé. J'en ai trouvé. Au début, c'était parfait, si. Mais ça a tranquillement dérapé. Ben, plutôt vite, là, quand je pense. Hein. Puis ben, je me suis accroché à mes petites solutions. Petit à petit, c'est devenu une habitude. Ça m'a rattrapé. Ma solution a vite fait plus de problèmes. Maggie. Ça a rempli ma vie. Maggie, calisse. Ben, elle est vide, mettons. Ça m'a isolé. Pourquoi tu prends mes souliers, Maggie? J'avais pu quand même me défendre. Une dépendance, qu'ils disent. J'ai fini par sortir dehors, par m'échapper, libre comme l'air. Je devais plus rien à personne. Je suis flâné dans la ville. Les gens ont peur du monde qui ont trop de fun, qui traînent pas leur laisse, qui est vagabond heureux. Mon fun, c'est moi qui me le fais. Faut juste un petit coin de billet puis des restes de miettes pour le moment. Tu sais, cette liberté-là, je la chérissais comme je l'ai détestée parce que ses chaînes sont plus lourdes puis sournoises. Tu te retrouves, t'as nulle part où aller, tu sais plus t'es où. Après ça, j'ai passé 6 ans à me promener de même. 6 longues années qui ont passé trop vite. Ben des longs moments à flotter l'eau, un peu partout. Je me suis fondu dans le trottoir. Je suis devenu une partie du ciment puis de l'asphalte. Je me suis tranquillement adapté. Je me cachais derrière ma honte. La honte de ce que j'étais pas, de ce que les pubs puis le monde autour, juste en vivant, me remettaient dans la face. Leurs conversations, leurs petites habitudes. J'ai passé 6 ans à pas faire partie du monde. Ben finalement, je m'en suis sorti. Après 6 ans, j'ai retrouvé un chez nous. Ça n'a pas été facile au début, de dormir en dedans, je parle. Après 6 ans, je m'étais habitué à la rue. C'est devenu un mode de vie auquel je m'étais adapté. Avec le temps, j'ai appris qu'il faut savoir défendre le peu que t'as. Puis ben encore chez nous, ça m'arrive d'avoir peur. Tu me défends comme tu peux, moi je gueule, puis ça m'est arrivé de mordre.
J'avais encore peur des chacals qui ont traîné autour de mon sommeil pendant un bon bout. De recommencer la routine comme tout le monde, c'est ce que j'ai toujours eu de la misère à faire. Le fait de se lever chaque matin puis de répéter les mêmes mots de gestes. Tu sais où j'étais, c'est pas mal n'importe qui aurait pu l'être. Tu savais le monde que j'ai rencontré, leurs histoires. Moi, 20 ans, je suis bien tout tout. Mais, tu sais, il suffit d'une coupe de faiblesse, puis coup bien placé, tu te retrouves inconscient sur le trottoir, trop lourd pour te relever. Je veux dire, tu partages des affaires avec la plupart, les rues avant tout, mais les défauts aussi. En fond, pense aux robineux, aux itinérants, appelle-les comme tu veux. Mais pense-y comme un passager qui a manqué un train qui file crissement vite. Un passager qui est en train de tirer une piste au pire moment, qui est fatigué de courir en arrière les culottes à terre. Ça a déjà été moi, mais ça pourrait être toi, ça je veux dire.